Halo, dobro večer, izvolite. Alo? Je li to stan predsjednika vlade? Izvolite. Dajte mi predsjednika vlade. Čkalja ga zove. Zdravo, momak. Čestitam i tebi i tvojim momcima iz vlade. Ne valja biti na tvojom mjestu. Ne valja ni kad cene stoje, ni kad divljaju. Za vladu je najbolje kad je u padu. Blago tebi. Dunav ti žubori ispod jastuke. Pitaj Stojadina šta njemu žubori. To je jedan grešnik što stanuje na Mostaru ispod tvoje petlje. Spetljao si mu petlju ispod duva, čoveče. Zamisli kad bi svakom Jugoslovenu smestio po jednu petlju ispod duva. Trebalo je ranije da misliš. Nemoj sad tu da mi petljaš. Znam ja vas, političare. Pa stegni petlju pa ispetljaj neki stan za čoveka. Kad si imao petlju da napraviš petlju, raspetljaj tu stvar kako znaš. Pa ako ti neće da se pozoveš na zakon, pa neću valjda ja. Pa zakon je humanizovan zbog tvoje mladosti, a ne zbog mojih zuba. Znaš da nam svet zavidi, majke mi. Kaže, ala ste vi doterali kad nekom računate prvo silovanje kao pogrešno parkiranje. Ma ne boj se ti, njonjo, ništa. Ma može milicija tebi pljune pod prozor. Ma spavaj ti mirno i osjećaj se kao da si delio mimoze u Herceg Novom, a ne pesnice u Beogradu. Neki su problemi u režiji. Ni televizijski ekran ne može da stabilizuješ, a kamoli jaja na pijaci. Pa nabavi stabilizator, čoveče, da ne drma. Aj, zdravo. Dobro, hvala vam. Upravo je čovjek.